Nende wono moncho mpolikire wono Ndizi TV chinga kichini kukwaligania semesa ya mangana Amayia nyari kukumanya gati yare tuwabere toko kwaliganire kurose mambia lenge ntambe huiga Chinsa chiko wono chia wono maragoba eke wono Chinsa nebiro chigendrete gotama no kwigana kwanda buna litukulia oneligi yali alenge litukaligalia Jumatatu stariki 14 mutenye 14 mu manyakante bunege sunte ya chache omwaka bwechiri bubere na merongebere nebere namange habereka okolekana yubona senchira yeli bwa ngojiko go sansamurana na gukomanya senchira iyoboye kiraro nyarabona olitoko bwatera nere gotera sumu na hwimanyeriryo igakorwa Joshua Auta nabo igobono ntuje gukomanya asiri tukulia rero nalibono abari kibabo tambe gose permanent secretaries aho wana PS baba bagochoro n'umurebe w'ensuri ya Ruto bachako kunyangi wane kamati ye bunge literane nchenkuru kwa Vincent Nyancha litangani kimo sino mangana ywa senchira yoko ya juta bantu bapimwe barorekane gusemba bwato burwaire eso kinakolengu buraire bwesukali mu waziri w'abachenu Kisii County Saro Mache otebire tokubwali abantu baito moigino amangana bakwanete tari mangana arweta as contractors chinkondi ase kiombege ito yaya ba contractor Kisii County barure ogokura. This is the first time the Department of State has offered a reward solely for information on Al-Shabaab's financial networks. Ense ya Amerika ya rure 1.2 billion na sonde bwensi oramanya saba keguru batatu abaraiba Al-Shabaab bebisete. Asa yibona mo nenda mange umonchu umurigire saranso ikenkomanya senchira Yobo ikirano MSM ngana Isato ni gotogo chaga kurase county ya Nyamira ikinaki mubwantaniti mu women rebwe county ya Nyamira ni gobondo itukulia rero kiaba osobo site ni wabo kiwa ase ekigambero ase county ya Nyamira inse yo munachobi na kanye kimondo mu women rebwe county ya Nyamira ni gobono abagakwa osobo cholibwa yani wabo kwamererwa no yerekoliye keroge kyogwetera se kyama keregia ODM oyibona abagawate wuna jerusha mumanyi tacholiria senchera ya bene omurikito kurose county ya Nyamira nigagotomanyi wuna Emiri Nyagarama igabereka okana no bocholi umboko ya senchera yobo ikirano roboti uru asenchera yobo ime nigo ekina yokwameriria obubwibo muteneneri bwabangina jerusha mumanyi kigendrete gutegererwa ase kegambero ekenene kya Nyamira bosibwo monachi ekina kanye kimondo oyore kurwanerera ekiro kyo buteneneri bwabangina gwetere kyama kya ODM Emily Matoke Nyagarama nere omoseri omonene ase akomochia ekyombe kya IEBC buna obocholi obumbwa bwate obwasyoku abo wakiri nigo balingo libiro libaikirana ase ekigambere kyo elinde komanya obwene bwa mangana. Who was making the appointments of the agents? Added them and gave it to appointments on that agent. And therefore, by saying that all agents signed, they might be for other candidates. Egati ebirori baikirana abosyo bwekegambere kyo mbarwa ebirero bunanigo basyekere tusiko ekero omoroberio yo ogendererete anatakiwa kusaini kwamba hii matokeo ndio ya ukweli. Unajua anataka kusaini. Sasa kama wamesaini na kura imekuwa declared na kura ni 10 hapa ni 10 hapa, makosa ni ya nani sasa? What is the basis of the suspicion? Okay, hapo sijui makosa ni ya nani. But I don't think, according to me, I don't think kama inaweza kuwa imefanana au. No, but I'm telling you just to reason with me. You have an agent. The agent has certified the kura to be 10 in this polling stream and 10 here. Okay? So now what is the problem? Ensemo yende bagoteba nigo abantu bale koye kuchibesa ase okogora chikura na unakisha mahakama ya kwamba au kuweza kupiga ripoti yoyote
kwa presiding officer ama afisa yeyote wa IEBC ya kwamba kuna mtu alikupatia shilingi 100. Ni kweli? Sikujua jukumu la nataka tu ujibu na ndio kama la. Uliripoti? Ndio. Uliripoti? Sikuripoti. The time agreed at the picture conference, so the court now adjourned. Ntobe tukubamanyibuna ekina kirabe gotegererwa mbaka ukona chakwaye kurwa seke gambero Kenya Mira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi muno muri kita Job Maangi kurose county ya Nyamira hasorobotirwa senchira yobo ikirano bona amenyibe county ya Kisii ni kuba boli wewe soke na konyara kolengwa ugosemba bwate ubureire bwesukari yani gagochekero kiri nsengima ekuinyora litukeliga anansemo yoburire bwesukari kolenga no mwaziri wobo chinu me county ya Kisii Saro macha mwana bwatani bande kerobale kuinyora litukeli omayigo kolekana se county ya Kisii ni boli abantu bonse wesokya anechinga kichiga bakuinyora litukelio Oborwaire bwesukari negati amarwaire ayo atari kwambukira kurende bwabere bwo gucanda abantu abanke ase mibere yabo ikyo gikairera kitari kikobe kwensemo cyo kwinyori abantu igoro y'oburwaire obo Litkoria rero chitariki 14 cy'umutinyi 11 mwaka wa 2022 nigense nkima ya nyorobroire bwesukari gose World Diabetes Day abwase serikali ya county ya Kisii kubwatirana n'ababwatani ao bo bachenu bakoretaro imeyo mu cyobosongo munenchira yemo yo kwenyoria abantu igoro y'oburwaire obo asibo igo baruo bolinkoria bwabusa isko ye cyabisi cye county assembly omoroberio rawa no muwaziri bwo bachenu ase county ya Kisii Saro Mache oburwaire bwesukari mboto ikerete iga Gusii abantu baita abange barwalire oburwaire nakiye kogera ensengima yarorire nga ebekeri tuko ensemo yuko inyori abantu oburwaire bwesukari mborororo rero tkolelelio gutaralia sukari Kenya ngima egwalile ngima igere tomo gosegetu ngoburu bwesukari no bwamana mono mbuyo manya gokwana chinga kyecho ababwatani abo nigo bairera yo monako irero muntu konyoro burwere bwesukari asibasemi abantu ugwetanga egenteke nanengeri ngoburwaire obonkoro kubule mingi nge lifestyle na toko menya abande toko bonyora asengi twachenjiri lifestyle yeto twachakire kuragera chindagera chikogera bwakina lifestyle negente kenene kiaretira maruira se mwanyabantu nagero bwate burwere bwesukari onye toko burengia pressure inaingia ndani abuye banje ile bakuruti kazi ko prevent uburwaire bore chipa kugwa kubali uburwaire korengana na Eunice Nyorera oyoro mokonyi bwo mubwatani bwa maruira atari kwambokera ase county ya Kisii nigaine kyabune county ya Kisii bayigoire byombe byo gokonya ase sub county ao ebyo birachi gokonya abantu babwate sukari anene ko basemia chinchera cyo komenya ya gitari cyo spi sub county ya county ya Kisii toigoire support group last week to support sano sub county sano asitinya gitari ya Iranda Nyamache Besusu Mucha na KTRH abantu babwate sukari na pressure twabekire kiumbe anda no mokonyi bwendiye gurukunga Kenya Defeat Diabetes Association Omunyakerogo bw'ekiombe kya NCDs Philip Mbati nigaboria serikali ya county ya Kisii kubwatirana na serikali nene koene kya marioga isaine na rase chinyagitari naboigo amagoria mariogo gokianiwa naryo erabe auroro asabantu bonsi ko yaikera igo tokuboria serikali etoligererie yakikishe nga marioga ya totakeire gotwara ngotokare chinyagitari cheitu anyete kunyara kurwa marioga ya iguriri tayo babekeri igori asikero muntara nyare kugura tubasoje ko umuntu okure asenga kibasi cyabule takuburejo niyo kira bege ntukyo bosoku sana ase serikali ekero ko umuntu okure eryo ryabule nigo bona abantu baboriwe wesokya na koringori gwa oburwaire bwesukari abantu bapimwe barorekane gusemba bwato burwaire bokonorekana na bwata na alko bokwereswa ya tunagwenerete kumenya egere amanage gusa agwene
Toko tebia mandonga mbuya wacha after every 3 months maga yemitinyi tatu nyorore kiwango kia uskari. Ngoripoti regeta seni kia Ndizi TV erietariane Evelyn Osero. Mbiyemuno mulikito bene Evelyn Osero sorobocherwa senchira yoboikiranu bonogo tigana ne Evelyn Osero ligotoko beno mulikito ndemo Steven ogotumanyi buna abanyakonda kurwase county ya Kisii nigo be murungane boigona komoche nkwana ya ye Hoffman Ondieki oyibono gotebanere umulikibwe kyombekyo konangane kyombekya abanyakonda kurwase county ya Kisii nigo bateberu buna Hoffman Ondieki tabwati bura ibonde bwenza se kyombekyo aso bamentere buna ere tali munyakonda kobagati contractor as the county ya Kisii robotirwa senchira yobekirano biyamono sengenchorera tukolia rero intwe buna abanyakonda ba Kisii county twarangalia committee executive twachicha komanya buna togendrete kurutwa chagete omwaka oyoiga ngaitwa ikire sege ikaro kia rero nige kiombe kia abanyakonda gia Kisii Contractors Association bagi keliboko nguchinkwana chia bango iga chia Hoffman Ondieki oyubate batari mubwatani bwe kiombe kiabo nechinkwana bwatogete ne chia yebene na nchiri che kiombe gia Kisii Contractors ne committee ya kurku executive nere kura ekiombe kia Kisii Contractors bariyo muntu kwebe korro abantu baminta mana kwane twaria ebiri mtakwanete biria bango korega kiriyongwai because ereta bwa none company uyo Hoffman ndiye kina bete one secretary general ya Kisii County Contractors lakini tachieti abe member yeto na tachieti registered company atwarabe a member ya Kisii County Contractors Association so toko boli abantu baito moigino amangana bakwanete tali mangana arweta contractors na mangana abo bare kogendo buna individuals bayakwane lakini bakwane yoreke ombeke gima buna kere n'abantu mbaro bakora kubwatekana kona gosalia mangana yake ombe ya Kisii Contractors Association ntoliko chikobanjira andi moto chiko basel korwa sekiombe kiombe getika n'abantu abaro bakore gasi bakorera abananjie gasi Jared Osano nigatebe kiombe kiabo nkebwata abakwani baye bene asekolenda boliria serikali ye county ya Kisii kwene kibune ngelia y'abanyakonda batakane twase serikali ya James Ongwae ngwakanwa bale asegasi bakolete ime ya Kisii ngelinga pending bills abantu baitu bajandikire abantu baitu mbalenchara abantu baitu bari kwera bana skuru abantu baitu basinyiro no osimeka meri bare tagete osimeka ntotagetenga egavana hasteni a process yo wakana aba contractor baitu egere banyore chibesa bakana bana ba school fees airinde na ine batwara chibesa kwegenderere botambe buna tokagerete abanyakonda nigo basabirugwa kanyekana kwa serikali ya Simba Arati ebiro ebitwerero byoko bekemeroberie meikeranu yo gwakanwa kwabo ntuna abanyakonda ntu appreciate tie gavana itegenda ko korekera gavana spare imetinyebera office tara akora kende igagenderete ko koreta chipil pending bills chons ya ikirase ase committee chirigereri urero na mambi na wiki ebune uchikoera elinde nto itogenda asale kuchimambi atumobolinga na tebete ngutwakana renguru Friday last week ingikagenderete ende tororenga ngayikire serikali ya Arati bono tubwate ya Simba Arati gentonda asaba abanyakonda baminto mo babaremereri serikali nebegete binto in press bwango iga machibwa gocha maya ngwaka rumore chibesa nande mogoke na ende Simba nko bakorera rega asibakanyani rumwaka chinkobi totige kona goetana na mangana ngamwa bwate serikali gete asimware konyora chianda otibinto biri byari Simba tabwate binte ebyo Simba gata getokore gasi agwakare Simba gata getokore gasi straight agwakare ebinto byo bokora tatageti igoto baba fumiribu Simba na cha twakare chibasi chaito wetero mosange kanolero niko bono ati yabarai babanyakonda ime county ya Kisii banyarira gwesoke na jabuna gwikabanyari gutara serio yelimo kwene kibuna bali bakorete gasi ase serikali ete na mbanyara gwakanu mbaye bakobwatie miroberirie bwa eganeiri ase serikali ya Paul Simba Arati kwene kibuna bali bakorete gasi konyora bare ngeli yegasi yabo ko reporteria Ndizi TV elietariane Ndemo Steven Mbiyamuno homuri kito Ndemo Steven asorobotirwa senchira
Yoboikirano bono gotiganera ndemusubini moncho murigeri bono nkomanyigo no murikito Brighton Makoli buna basubatsi nigo baboliwe kanike buna nkoligo barebirogo byobura na sensema ya siasa mu Chinsa mu chinde aniga gocha mayiga yogo twaro muyigo kolekana sensema ya getembesi oji omuyigo bogo kwariganirwa nekyumbege chikanisa NCCK shingoke chini gabarai na boy gabarandi abatebere buna baryari kubwatarana na kone kibuna basubatsi konyara mabaga asensemo yobora yoroboti rosenchira yoboikirano achara roga gukwanira iboro ya mangana bete before elections na after elections iboro ya na kitora nyara bakonya abanina bososa mangana yebirogo byobochori ayo naro arenge amangana koru ase ebyombe ao anene bali baikirana asomo yigo yo onyaro kwarianiwa nekyombe kya National Council of Churches of Kenya NCCK boigo ni wanyarire bakobori abasubadi wesokya na kobori amabaga yebirogo ao byabangina ngati gabesoki bachorwe ebirogo neba nimbiri byo gotenira se byombe bya yani netsitundu bali tigabesoki tigabati kwikaransanise boigo nigo banyarire bakobori oboteneri bweji county ao amane serikali nene kwene kibuna ngwabara amabaga abasubadi county ya Kisii ase birogo biri bya appointed biri bagachora bakobeka abanyete abatembo ikire ndichi kuri ya 2/3 tunyara gutora abangina bayisaine bakurepresent interest y'abanyina ase birogo biri nigo bono banyarire bakobori ya serikali komenta ebitoki ocha se byombe ao iri kurwani amanganali abasubati bagwetera NCCK na ikazi yao. Tunaomba serikali ione kama wanaweza kutuwekea kitu watuongezee tuendelee na ikazi. Tuone kuna wale wa nyumbani ambao wamekuwa violated hawajajitoa. Tunaomba tukipata resources tutawatafuta mpaka kule. Kubodi serikali so kuanja. Kosenenya rekomenda naone chibesanke igase byombe byokobwati haki ya kumonya bantu. Ekogera kero toko ende ground okonyora e problem ne chi resources asensemo yabali bamenyete no barema nigo bono banyarire bakoboria ya serikali kubainyura na barabuko ba amabaga ikiagera ingagiye chikura nigo bagosoka na gwaka chikura. During elections persons with disabilities voted. I can say it was 100%. They were well enlightened, but now the problem is we are being left out. Na wale wa mama hao ambao wanaishi na ulemavu walikuwa kwa wakati wa kura waliomba wakaanguka. Sasa hao tunataka kujua mtawasaidia vipi, kwa sababu wao ni wale watu hawajiwezi, na kuna ile grupu ya watu ambao ni minority kama sisi mahali tunatoka tumesahulika sana, si kimaendeleo, si upande wa kazi hawatuoni. Sasa tunaomba sana watu kama hao pia wafanye nini, waweke kwa hesabu. Boigo nigo baboriri serikali ye county anenekero ekoboria abakenya kwenana ebirengereri byabo na barabukonyurwa eri baru ebirengereri byabo ali baganeti bachi gokorerwa. Urging the county government, we have been hearing that there are public participations, but unfortunately we never know where they advertise them. We just find that public participation has been done without our knowledge. So I'm requesting that when you are doing public participation, you advertise using various means of communication so that we give our views. Good report Rigetaseni Candice TV, Iretariane, Brighton, Makori. Nago tigana na yu tomulekere amangana rengete chikanisa na boigo noburai amo noborende nigobona barandi akurwa chikanisa na sekaniseri ya Nemaya Apostolic Church tukuri alero bono babere bakobuli mu governor we county ya Kisii koene kyenkonyarale kurwani obosali na boigo nobosagani owarokane commentekana ase county ya Kisii kubaya kwa naya saboigo banyara kumulekera amangana yenchara yarokane gukuna Chinsa echibono chikune nomurakera kubwatekana no gonchereria kwelire omurikito Mildred Mumanyi noroboti rwa senchira yoboikirano Gwetania chikaunti emerongebere na isano imensi ya Kenya nigo chiakire no mochando bwenchara kubwatekana no murakera omotindi ogendrete kwenekiwa ase etugo na bantu bachandikire ase okoborwa endagera na mache
Imeye kaunti ya Kisii ase omoyega bwoko mukinya ekerogo omo Bishop Nyanuga Omambia kurwa ekanisa ya Nehemiah Apostolic Church nigo abapasta bakwanira amangana yenchara nechinchira cyabene kirakonye gosiria enchare yo ndagere ndego toka ebagirwa abantu ngagetinga Kenya abono semeteyo ebwate ndagera dangene bwate kubweyene onyangu siasita somugabano ito simbare abantu mbaro bago kwenchara buneto kwana manyato bwatambalemo ebintu byakormaga ambiyagera enchare kama chikobu cyake igaba ntotori gerani na natokonyane amone chikanisa na njibuna ndo yamwa baraibe chikanisa tori enchara bakong tokonya abantu baito inki yakogera serikali yite ari gutwara ubungaini ereme bisima Chinsa chiria chiri na ukama asembulego etari gotwa babro CMFR chiemenga arabu irrigation yako rwororo abaremi bagi rwororo bachi bakole uburemi endagere egeswe nyinge gere siriense ito enchara tinmanye tinke ko erobu ngaini buno botai gotumekera goikera bona abantu bagenderera gukwa nganenjare ko baita nense iteroro egwenete kolemu endagere bo Boigo Pastor Moruabe o Gospel Embassy nigo agania serikali gotinya oborendi ase ogokiania ebikole byoboibi amono boiti obubwabeire bokwenekigwa ase amatuko abwangoiga ninale kubolia serikali erigere limono lingana lyo salama ekiagara usiaba ntoba ngongentu bale natari gusioka Kenya nkima chifidio toro cha social media enkanga no buchambasi bagenda temuga soigoro no nyambo songa na iurenga abantu ko ibaba kale bintu muga soigoro nande bakwiba banyene nyomba kibaro igona ko sabe serikali ko chakira chief wika serikali yanene lingane elio liligere ligumono nabasikali baito babe mo vigilant ase chinga kecho nigo basaba anene mono amarwa gosirigwa ase kelia aonchoire abasaya bange elio koirera ebikole byoboibi komenteka osa gwetu muna barebe chikanisa nkolinga abarebe to bari gigasi ya serikali kokora abandi bagatumuje gusiko kokora igasi abo muna baboseze nabandi babwate byo mbali ngiri ngabakore gasi baje kokora asikusiye ito wakishinga marwa iranire nsase ngenje marwa igasa lichikanisa chito abantu abamara bagwita ibintu kuri kanisa ime abandi babona abandi bayita abantu abandi batarira abana bake bakacyombe nasingenje banyuri nyasoli cyasali abamara bayito banga mo chibikore gasi ya mose zikwakete Gusii na ndonse asole kore gasi yakole tele nyole akomenye kwatona molembe ngo reporter ya egetaseni kya Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi Byamono umurikitso Mildred Momanyi hasorobotirwa senchero yoboyekira numonchu umurikire bone serikali igense ya America sentunentanga ni wona yabekirense mo 1.2 billion ekibono batebire buna bago chikonde bwensi oramanya sa abasalia awubono bale ababegwa batuto balshabab bagotebakana ko babarayibo igobekyombe kikyobosaga ni kyalshabab asabi system yokolengana serikali yate urune kyombe kyalshabab kyaberege kole tobosaga na mono bosalense ya Somalia anaboigona sense ya Kenya batata ubakoligibwa ngamona Ahmed Dilie na boigona Mahad Karate na Jen Mustafa au bono goikirabonga batara manyanka ibibisete yo kererense ya America na serikali ya America ko so kichibese cyushilingi billion ya mono gutebere na gotebonde bonsi uraba ububisi asaba batata ubale na chikonyaraga ko go chibese cyo gacheli bakumurika no busari bwabere bokolekana ga sense ya Kenya kase yakolegi yakolekana tumwaka bw'ikibu na 20 aiga sense ya Kenya. By limiting the cash flow to al-Shabaab, the United States and our partners will strike a blow to the organization's ability to perpetrate violent acts throughout the world. This is the first time the Department of State has offered a reward solely for information on al-Shabaab's financial networks. And it's important that the information be as timely as possible so that it be actionable. Together, Kenyans, Somalis, other East Africans, Americans, we can defeat al-Shabaab and enhance security across the region. Na go tigana no roboti rubo nabo bisa wona gotoka na kwanya nyimba bwa trend ya sobo itibwaye omwana Samantha Pendo oso manyakato na baby Pendo ni gobo na baikana enda seke kambero aseri tukuri ya lero ni go chinga kichibusi umuna chi evi na Daniel Yogembo abereka gote una batata obono ni go chiko ikabusi bweke gambero stariki emerongebere naisano umuchinye go kominomo eli konyara ko iwoko na chakwabo abo bisa abo batata gote bekana ngati yabo bisa bato kubwato
siba bwatogete chimbunde asenchirende amasasi na koraso mwana ibe bipendo enga kiyobo cholibo mwaka bwechiri bubere na 15 nebere asekine kibono kona cyo kwae kora chikurwe gwa stariki 25 omuchenyega oikominomo. This court has been told that this matter has been in the courts for about 5 years. In balancing the constitutional rights of the subjects before the court and those of the victims, it is my view that it is proper and fair that plea be taken so that this matter may be determined one way or the other. It is in the interests of both sides, therefore, that the subjects do take plea hearing and to respond to the charges as urged by the prosecution and supported by counsel watching brief for the victims. Mwishimuligire bononyora niko gendete kotengera Ndizi TV bwanso mugusi na bakondera gutubwati gwetera nsemeli mtandao nsemu ya Facebook Ndizi TV News Digital na bwege nsemeli ya YouTube na bwatona buna Ndizi TV News nyara komanya yo mananda mange ekero agendete gwate koro chinkongo chonsi immene isiko yorogongo rwa Gusii mwishimuligire nganchere nyora machi kwirana sentunda ya kautsanga mange anali abereka kolekana kurwa semambia renge ntambe kolenda sabono kinko gando mutumokomoke gukorwe kansemende ye studio bitumera na Victor Ubahangie anyaro manya mange anekurwa sensemelia ye Chigosori. Umurubrio bw'Ikigosori nigokoretwa sore na Peak Uniforms and Sports Center abarosia na buigwa baonia bechianga ao chokobeka banyore imejumuchukisi ase nyumba ya Baraka Building angena Shivling Supermarket gosoba kirizime ase namba enoti sanonebire ibere noti Isato kianda Isato isanonemo enoti enga kendengio mwancho muriga tukumerna ime yemesa yechigosori ngomanya ali agendrete kokoreka na ali ochokoreka anene egarutu ali ure ase weekend nyoranga weekend anene mono ne chinga kichigosori chinyinge chigokoreka weekend ega timu ya Ndizi FC nigo yagendrete gosaseria abwa semutinirwa mangana yechibesa ime Ndizi TV Hezbon nyamete abekerete Ndizi TV egoli AMO osegoli ya gatatu kobaine kelio bui chinga kibarego chiesa ne timu ya Kereri Girls High School gosaba ari mukuru asiskuru ya Kereri Girls High School Ndizi FC nigo yayikorete chitimu chonsi echichariganetie ekeminano gose tournament litko lyegoro elio kiage tu asichinsemo chiri chiakyoge nabo igo chinsemo chiria gose timu ende bagosorete nero neri ya Girango FC yu bayikorete chigoli Isato asebosa mogosoria bwe timu ya Ndizi Starlets Sarautita nambo ikomnemo arobotioru ase egati kyanyore Ndizi TV FC nigo ya Saletio Bunyansi na Girango FC korwase wodi ya Gachuba county ya Nyamira abwase Ndizi TV ya bwete chigoli sato ase ibere engosoli ya kabere Girango FC nigo ya bweta bali mu Bakereri FC egolia yemo asiligenalia sagero asabachengerete Ndizi TV asokwaregania chigosoli ekyo twatabire ngambia mona sengencho mbono tugochaka muna ntugirango mbono tugochaka igo Ndizi TV asengencho gotwarikaga egere mutumanyekani Gusii aito mbia mona ya site gabaseni mogendere no moyo yoyo timu yetu ya Girango mbono tugochaka etogeto jese county ligase Nyamira County igo tuyeni ngambia mona sengencho mwato manyekaniri ase Gusii aito na ndo tumanyekane tupate hiyo sponsorship kidogo juu sasa tunategemea kila player achange kidogo mwingine achange ndio twende friendly. Otherwise nashukuru Ndizi TV kwa kutualika. Ndizi TV nigo ya mene Tikereri Teachers FC chigoli sato asebosa
ase bagokere tobotereneri bwa kereri teachers asoko bali baga liokogosori Maria Tangoro kusapata Robert ngangire chinga kie chigago wakirambia mono daktari Teresia Tieno oyore principal Kereri Girls soko nyara gotutumago chaga wake mbombo ya lero interaction yitere asaba wanafunzi na abalimu bande lakini bona katogo jesika nkomera ndena bangwana bamitoko rusika to create a bond egera to coordinate via. Ni mwalimu wa Kiswahili kwa majina naitwa Nura Olela. Nimefurahia game ya leo. Tumeweza kucheza na Ndizi TV. Wameweza kutufunga lakini tunasema hiyo ndio hali ya mchezo. Tuigure bya mono. Eke mina nekenge kia tonyara kuwashi ko lisa taseli kana lya busa. Tina lya sagero. Tuigure bya sana. Opiro lero nago kigusana umpiro lengo motweru ndowate murukano nde bwenzi. Kutoka chakile tari moino nyaole na ntwa chaga sakorukunga kyoge. Lero tingageti nena balisa bikiskali na rana wa murambeto mabakiro mupiro mia. Nanto sembede na ujibosio wano tuwa kongire nanto juwa kumupiro le umia mono. Chigosoli echi nigo chirabe chiko genderera goika chi company ebyombe byechi timu ao imeyorogongo ruagusi. Asa chigosoli echi chonsipi nyege timu ya Ndizi TV FC yabana mbe mugate timu echi Isato kwa batu abatoko bwa chigosoli cheito chonsibere and we are ready to face any team lira risco etutagete we are ready to face them and ntomatena according to mazoezi yalitoko kora we are prepared enough korende tawata ibali bonsi muri sikali Ndizi TV ntole tayari mono mobabalimu mobabakolimeremo bande bonsi mobe nabalimu mobabanyagitali ntole tayari gucha togosoli no yabane bengi mubwate na butoja togosoli na inu mono buna lero twaba ensemo ya Kisii toteme mono ntunde kubwati twende ensemeli ya Nyamira Ginko ripota ya Ndizi TV kurua sebirubo bye chigosoli Sara Nyarangi Ontita. Mono Sara Nyarangi Ontita kwa muigure gabu onya kore corporate gose kore ekiombe mutagete gosoli na Ndizi TV namba ne elia mutorigie abagosoli ntobwate babo Vincent Onyanja babo Nyamete babo momurori bwo muganone toche togosoli timu eyo ya Ndizi TV. Kutikana na hiyo ligi ya National Super League NSL nigo ego chigo chaka tariki 25 na ya mocho mutinyi uyo abase timu ao chikandete kwariga abosio ubuya gosori eyo gochigo chaka gosebosio we ligi eyo gochigo chaka timu ya Gusii FC nigo egendete kwariga abase yariganetie ebiminano ao weekend ye nigo yagosori timu ya Naivas abase abayikorete chigo libere ase eyemo abosio bugochia goswa ase ligi ya National Super League. Kwa majina naitwa Denison Kangi, mimi ndio assistant coach wa Gusii United. Kwa game ya leo tumepiga watu walimaliza namba 4 kwa ligi. Najua ni timu nzuri na kulingana na timu yetu tukatushawapatia instruction vile wanafaa wacheze kwa sababu pia sisi timu yetu is a new team tunajaribu kubuild. So kwa matokeo kwa result wametupatia result poa kwa game ya leo. Tukiandaa kwa ligi inakuja. Tunaona mmecheza friendly mingi, mmecheza na Global mkawin 4-0 leo mmeweza kushinda labda season hii labda mmekuwa mkifix nini ambayo imefanya mnaendelea kuimprove day in day out. I think we as a team as a technical bench we have a good technical bench. Na players wenye tumerecruit this year the young players ni players wenye tukijaribu kuwaongelesha wanasikiza what they are supposed to do kwa field. Labda this week tumeona FKF ikisema kwamba ligi imekuwa null and void kumaanisha kwamba Gusii FC walikuwa kwa relegation zone lakini sasa mtakuwa kwa ligi ya NSL inaanza hata mko na first games. Kwa hivyo ungesema nini labda venye Gusii FC imepata nafasi nyingine na ligi kuwa null and void kwa sasa squad fixtures zimetoka. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa KFF kurudi because na hiyo annulment of the league imetupatia chance ya kufight again. I think this season we are going to fight at least to respectable position kwa hii season. Gusii FC ni timu ya Gusii
dobato mubango etimu ene no muyole. I think as a season ndochenga na utora kolebia sense moya wona Ives FC nigo barwete ebirero byabo igoro yo kubuchere watch fixtures na nyabo nabo nigo batebiruna nyababwetwe ase egosori yake bosani mbale tayari ase ligi ya National Super League. Kwa majina naitwa Ameso Isaac, mimi ni captain Naivas FC. So far tumekuwa na pre-season tour, tumeenda Nakuru, tumeenda Meru, saizi tuko Kisii, tumekuja kucheza na Gusii. Naweza sema quality yao imepungua kidogo, bearing mind tumekuwa nje kwa muda. Ligi imechukua break, tumekuwa break for too long, but tunashukuru ligi in the next week tunacheza, so at least quality si mbaya pasa, si mbaya but inakuja, si mbaya compared to last season, si mbaya. Last season tulianza vizuri, tulikuwa almost number 1 for the better part of the season, but tukaslip. So this season we want to rectify on that, tuone venye itakuwa, at least tuende Premier League, because target yetu ni Premier League. Africa player la season mlicheza ikakuwa null and void, wakati ungetaka labda sports ifanye ni kuensure kwamba ni competitive. Okay, saizi tunashukuru kwanza FIFA imekuja on board na serikali plus federation wanaongea in good terms. So we hope that this season at least fruits zetu zitakuwa recognized. Hakuna mtu atasema anything is null and void. Promotion iko tu genuine, relegation iko genuine, na wish team zote all the best pia wenye tunataka kuanza season mpya. Partition nasema watch out for Naivas, we are coming. Yatoko baganeria Gusii FC Amayia ase ligi ya National Super League nyoranga chitimu ibere chia Gusii ose chikubwatani kuri asorongo rwa Gusii nigo chikosori ase ligi ya NSL yere timu ya Shabana abage timu ya Gusii FC kwewe na goitonga aso mwako yega mwako gocha ntobarale ase ligi ya Kenya Premier League. Okwenera Kenya Premier League mmetienye 5 ose mieri 5 kuburwa oikomo lyo kwe ligi yo mwaka 2021-2022 ligi ya KPL iranira naende weekend ye eminano au nigo bigo chiko gosori gwenyoranga ligi ose season ya eta nigo yabugwa ne timu ya Tusker FC inse ya ye Robert Matano egati ye minano biri bigo chiko gosori gwa weekend ye ngamona Bandari abago chiko gosori na Sofapaka timu ya Gor Mahia abago chiko gosori na Nzoia Sugar Kakamega Homeboys abaligania Tusker Nairobi City Stars abago chiko gosori na Bidco United Chingaki Police FC abago chiko gosori na KCB Posta Rangers bachiko baligania Mathare United Talanta FC bagosoria na Kariobangi Sharks Ulinzi Stars echikosoria na FC Leopard Chingaki Vihiga United egochia kogosoria ne timu ya Wazito. Machomali otigana na yungo irewe ikase ligi ya EPL gose English Premier League asege tigia Graven Cottage Alejandro Granacho ni konyete Man United kwenye roli ya Edro yeye mase yemo mayo konyonsia egolia sita ikaya mirongo kianda na Isato okora mangana koba